Siempre estaba tan fascinante. Por die dat young, mi estaba tan sacuta, bula mi que bula. Alto mi que llega. Liber mi que está. Mi no estaba tin ningún idea con, pero sa mi sa siku, ami y aire, lo ta uno. Música siempre estaba tan un pasión. Un órgano de mi culpa. Culpa un tempo não estava a funcionar. Minha vida está correndo segundo fase não. Para chegar em viagem, até para chegar em destinação. For de sonho e busca da rebeldia contra o mundo que está predicando impossibilidade. Paixão falso. Naturaleza gritando bom nombre y trecbo para libertad. E para cuya mi vida de rey yanga aquí tabula. Thank you.
Thank you.